Ado lai nak ka carito nak? Kawan-kawan. Abang. Eh, bang, eh, bang. Nah, ado, ado pasti. Masih ado. Sia namo abang tu? Sia namo abang? Oh, mancaliak ka lakang, eh. Oh. Parangai model tu tingga sajo di Padang. Oh, bawa, bawa aja. Abang, bang, abang, awak. Baduo. Dah lah, dah, awak deh, pada ko lah. Ah, dah lah. Dah, marilah, dah, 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 dulu dah, sekolah dah. Dah, sia namo dah? Tepuk tangan dulu dah, udah, udah, Pak. Ah, udah, Pak, Pak. Wah, sero deh, Pak. Ah. Awak dapek kawan main mereka lah, hati-hati, Pak, deh. Pakai sendal, mah, anak kanduang. Eh, nah, nah, buliah, buliah lah, eh, buliah lah. Sarawa cabikan, keren, udah awak, rokok depan teh. Oh, ganti sabatang tu kalau. Iyo. Oh, tu. Astagfirullah. Oh, ganjo yo. Ganjo yo. Batahan-tahan gitu. Duduak dah, sia namo, Bang? Duduak lah. Iyo. Pai, pai, pai. Nak baru, pai, pai, situ, pai. Ya, duduak, duduak, suka, suka. Iyo. Apo? Pangkanyi. Panganyi ko apo ko? Urang Padang tadi. Pangambok. Oh, pangambok, panganyi. Urang panganyi atau pangambok? Oh, awak sih baru tahu panganyi. Sangko nganyi tu kayak gacha gitu. Pangganyi. Ganyi. Ganyi. Oh, pangambok. Yo, nak ganyi ah. Iyo, sia namo tadi, Bang? Lah, lupo lo dah. Yo makai model nak. Tapi yo, cak tadi kau pakai tarompa, PK. Eh, sia namo? Namo Wahyu, Darin. Iyo, kalau Wahyu bisa, namo awak Wahyu lah, Sat. Namo Wahyu. Namo. Di Jakarta, merantau, tinggal di? Di mana, Mo? Di Jakarta Selatan, Darin. Ah, Selatan. Nggak apa? Bara lamo dah tinggal siko? Siko dah, Den. Ya, kalau siko. Astagfirullahalazim. Mantap. Tahu ndak? Ko sumpah, awak bukan baa-baa. Andai awak ndak pernah bersentuhan dengan stand up, persis awak mirip bana. Persis, sumpah. Sumpah. Sok patennyo aden bana. Ya kan? Sok bapahamnyo aden muda. Ada. Eh, ada. Ada konten uda-uda awak itu aden bana tu, kawan-kawan. Andai ndak basobok stand up den gitu. Luar biasa. Wahyu. Ah, iyo, Den. Iyo. Bang Wahyu karajo siko sebagai? Penonton siko, Den. Nan dek undang kamari. Nak, kan nak salah nak, Den. Siko tu penonton. Ah, iyo. Di Jakarta kan dok karajo, dak? Ah, iyo, Den. Yo, di pasa cok kanai lampang dek urang. Jadi, Bang Wahyu, ado carito apo soal gampo? Maso ndak pernah marasoan gampo? Oh, alah, lah pernah lah, Darin. Alah pernah. Lah kan di CV aja, baik mah, Darin. Pengalaman, oh, pernah pengalaman gampo. Iyo. Gitu kan. Oh, kanai gampo ndak pernah takuik gitu ya. Iyo. Sa gampo takuik juo, Darin. Woi. Jadi katiko Sumatera Barat gampo, Wahyu se ndak ngarik surang tu? Ndak, waktu Sumatera Barat gampo, iyo, kebetulan awak ndak di Sumatera Barat. Ah, sadonyo urang mode, iyo, sadonyo urang mode tu. Iyo, Darin. Oh, SD tamek SD. Sumpah, ado kedekatan yang terjalin, kawan-kawan. Sumpah. Wahyu, mohon maaf baliak, Wahyu. Awak mancaliak Wahyu, mancaliak diri wak bana, sumpah. Sumpah. Aduh, Haji. Tu lah maraso gagah Darin kini tu. Dia mancaliak awak kan? Maraso gagah. Iyo, iyo, iyo. Siap, weh, wak maraso gagah bana. Sarawa lepis bacabiakan sampai lutuik ko. Weh, pantang. Luffy bana den, kawan. Aduh, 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 aduh. Aduh, rokok disantuang talingo ko, astagfirullah. Anak dul lah habis. Iyo, iyo. Habis. Jadi, baa, jadi gampo tiko tu aman-aman se, ndak ado masalah apo-apo. Yo, alhamdulillah, dari 2006 berarti, 2006 tu? Yo. Lah di rantau? Alun lah, Darin. Berarti di ma tinggal dulu? Masih di Bukik, di Bukik, di Padang, Darin. Jadi ndak taraso. Padang di ma tingga? Nah, kan tu untuang ndak sabuik Bukik kan? Iyo, Padang di ma tingga? Salahnyo emosi siko tadi. Manga emosi? Tu urang mananyo, di ma tingga? Di Bukik. Di ma tu? Padang. Oh, Padang. Pantek. Padang, Bukik tu ndak Padang doh. Tabaliak nak tadi nak. Di ma tingga? Di Padang. Padang di ma? Di Bukik. Kan, oh, ndak Padang tu doh gitu. Kan batua. Kalau misalnyo sabuik di ma tingga di Bukik, beko tadi batanyo, di ma tu? Oh, Padang kan? Ancak langsuang jawab Padang. Di ma Padangnyo? Di Bukik. Kayaknya ada yang salah begaul rasanya, atau awak yang salah salamo ko yo gitu. Biasonyo kan urang Minang kayak, "Di ma tingga?" "Di Padang." "Padangnyo di ma?" "Ah, awak di Baso." "Ah, itu ndak Padang tu doh kawan," gitu kan. Akonyo baliakannyo, "Di ma tingga?" "Di Bukik," itu kan. "Bukik di manyo?" "Ah, di Padang." Ah, itu ndak. Baru kali ko awak menemukan momen model ko, kawan, sumpah. Ih, sero lai. Wahyu, Wahyu. Wahyu, cubo stand up, Wahyu, sumpah. Ah, Darin? Cubo stand up, Wahyu. Stand up. Indak kini, astagfirullah. Stand up kan? Sumpah, sumpah. Iko aden bana. Sumpah. Ya Allah, mantap. The founder, makasih lah ciptakan stand up Indo. Astagfirullah. Lah, baliak duduak, Darin. Jadi, ndak carito apo-apo soal gampo tu? Lai sabananyo, Darin. Ah, ka dia dicarito saketek lu nak. Tapi sabalun carito, Darin. Ah, kunyo. Awak agak taraso rasis ko, Darin. Ah, apo tu? Masalahnyo tadi, Darin. Awak kamari sangajo lo talaik, Darin. Oke. Supayo awak buka pintu kan. Darin sapo, nak Darin berangan lah. Oke. Kiro ndak ado doh. Ndak muat kiro. Ah, kiro pas uni-uni ko tibo talaik, iyo, Darin berangan. Kok tahu? Ya kan awak di balakangnyo mah. Awak barok mode tu lo tadi. Oh, karena barok di berangan lo. Iyo. Jadi karena uni barampek ko di berangan. Iyo. Maraso rasis. Iyo, jadi seolah-olah awak jo kawan-kawan yang masuak talaik ko ndak dianggap. Oh, gitu. Sorry, awak rasis kawan-kawan yo. Awak sumpah. Rasis bana awak. Harusnyo Wahyu tadi sebagai laki-laki, wak berangan lo. Iyo. Maso padusi sok berangan? Itu namonyo rasis. Maaf yo, Wahyu. Iyo, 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 iyo. Rasis. Pati lah cabiak sarawa tu. Itu ndak rasis namonyo doh. Ah, namonyo, Darin? Namonyo pilih A gitu, pilih kasih. Nah. Diskriminasi, diskriminatif. Ah, diskriminatif. Ya, rasis tu misalnyo kayak, "Woi, Cino," ah, itu rasis tu. Cino banyak sekarang. Mati tu tumbuak salulah. Rawak sarami ko ah. Jadi, ah, carito gapo tadi tu? Maaf lalu kalau awak rasis tadi, diskriminatif. Ya. Ya. Tadi rencananya nak, kalau Wahyu tibo nak kami tagak saudara tepuk tangan ke Wahyu saudara. Ah, itu. Cuman lupo. Ancak awak lanjut secara acara awak lai nak gitu. Iyo. Atau cek lain agak takanai tadi ko. Ah, tu nyo. Kan uni-uni ko tibo Darin ko. Anyo ndak urang Minang doh, Darin berangan. Ma tahu nyo pai kamari ko Darin mancari uda-uda yang Minang. Ah. Kan awak ndak tahu Darin. Batua. Iya kan? Sabanta deh. Nah, halo. Eh, nih Mbak. Lo ngerti kagak apa yang dibilang Wahyu tadi? Ngerti? Ngerti. Gua nih sebagai pribadi yang punya show ini mengangkat 10 jari sebelah sama kepala nih, ha. Mohon maaf kalau dari tadi gua marah-marahin lo. Karena ndak ngerti bahasa Minang, ngapain lo datang sini? Bang Wahyu membukakan gue ini POV baru. Siapa tahu lu datang ke sini buat nyari uda-uda Padang, masuk akal. Nah, itu Darin. Dan setelah ini lu lihat semua orang uda-uda Padang yang jomblo di sini, mungkin ada lu tertarik, kecuali dia. Ya. Hah? Kira-kira ada seperti itu. Lu berdua lah, lu nggak, ya, lu kagak. Eh, panik ngecek tadi, sebenarnya. Lu kan dari tadi lu nggak ngerti. Oh, translator. Oh, jadi, Wahyu. Awak marantau tu baru 6 tahun. Wahyu bara lamo? Oh, sabanta, Darin. Ya, sabanta bara tahun? Kalau dihitung tahunnyo mungkin 1 tahun bagi duo lah, Darin. Darin kan manghitung tahun. 1 tahun bagi duo. Iyo. Ah, iyo, 1 tahun bagi duo. Nah, mungkin 6 bulan. Nah. 6 bulan. Iyo. Payah ngecek jo Wahyu, yo. Iyo, Darin. Kata 6 bulan. Jadi, cubo Wahyu translate kecek wak ka uni-uni ko. Ya, deh. Uni-uni dari tadi mancaliak-caliak, kiro-kiro ganteng awak ndak, ya, gitu. Translate. Translate bahasa Indonesia. Kakak-kakak. Enggak, enggak, tunggu, tunggu. Ini abang ini nanya. Kan dari tadi kakak-kakak udah liatin abang ini. Abang ini nanya, gantengan mana, abang ini atau saya? Ya kan? Nah, itu doh, lain mah. Asak curang ansua keja. Ndak. Tanya mode ko. Kan dari uda-uda Minang di siko tadi ko. Ya. Ado yang tertarik nak gitu. Atau samo den gitu. Samo Wahyu gitu. Untuk uda-uda Minang yang di siko. Tap. POV. Wahyu ngecek ka uni-uni ko. Oh, ka uni-uni ko. Buat tes di, versi awak dulu deh. Beko versi Wahyu deh. Tadi. Lu kan tadi nonton gua nih. Iya, lu berdua nih, lu berempat gitu ya. Nonton kita nih, saya tadi sini kan. Kan kalian tuh ngeliat juga nih orang-orang ini semua nih. Mungkin juga lu datang ke sini nggak ngerti show gua, tapi lu pengen ngeliat gimana sih wajah-wajah uda-uda orang Padang. Nah, paham kan sejauh itu kan? Paham. Nggak marah. Pelan-pelan. You all come for this show, right? Yes. Yes. I hope you understand what I'm talking about. Yeah. Yeah. Ah, pantang nak ngecek bahasa Indonesia, bahasa Inggris dan segala. So, you enjoy my show, huh? Yes, you see me. Yes. Talking, talking. And you see the people too. Yes. This is people is Padang-Padang, Minang-Minang people. Yes, so you look for there. You have interesting not? Ya, tertarik ndak? Yes, yeah, you understand. You interest with the people. I think this guy so handsome. Ah. Maybe don't tunjuk, don't point out the people. Just say yes or no. Ah. Or kecek. Ya. Oh, berarti ndak ado gitu. Aduh, karena ragu rumah Darin. Ragu ya. Yes. Paham, paham. Oke, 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 oke. Kok lah bajalan? Kok setengah jam untuk Wahyu samo Wahyu? Nah, carito kampo lu ka dari. Iya, kampo lu dari tadi mah. Iyo, beko, iyo, bana tibo kampo ah. Kampo, kampo lah, gitu kan, kan. Iyo, jadi, yo, pas carito kampo dari nah. Iyo. Wakatu tu kan yo pas bumi tanang dari nah. Tibo gampo. Taraso lah tanah ko royak. Oke. Ah, kan wak baraja di SD, itu namonyo gampo. Yo. Pas gampo, awak di rumah enek awak ko. Oke. Ah, enek kan lah gaek kan. Yo, kalau mudo tu etek wak namonyo. Yo. Ah, kalau mudo caliak kakak namonyo. Yo. Kalau ketek caliak adik. Ah, oke. Masalahnyo kan awak tahu ko. Yo. Yang jua lamang tu kan etek-etek kan? Iyo. Etek-etek jua lamang, ah. Iyo. Ha, pantek-pantek tapi ati sanang. Ah. Jok tahun 2007. Oke, lanjut. Jadi pas wak di rumah enek wak, tibo lah gampo gadang tu. Kalau pas di Padang kan dari ngecen, kalau gampo di Padang, yo, urang basorak, "Hah? Yo. Aia naiak, aia naiak." Aia naiak, iyo. Kalau tampek enek wak beda, Darin. Apo tu? Aia mandidiah, aia mandidiah. Oh. Jadi surang matian aia, Darin. Katiko gampo. Iyo, jadi katiko gampo sarang masak aia. Iyo. Tu gampo kan? Iyo. Yo lari kalua tu sorak enek wak. Oh. Takana mangekan aia. Aia, aia mandidiah, mandidiah. Aia mandidiah. Dari nenek tadi. Awak lah ambiak aia, nyo siraman ka Wahyu. Iyo. Gitu. Oh, gitu. Oke, menarik ceritonyo, Wahyu. Tepuk tangan dulu untuk Wahyu, kawan-kawan, saudaranyo. Makasih banyak, Yu, atas waktunyo, yo. Alah sih, Darin. Alah sih lah. Dan awak ndak ado back show sudah ko lai doh. Ya, aman. Awak ka Darin dah. Ya. Yo, dah. Gampo 2009 yang marasoan di siko tepuk tangan. Ndak taraso ka Riau, ah. Ndak taraso ka Riau, ah. Aksen Minang yang ma ko yo, jadi. Katiko tu pikirannyo ndak kayak gampo doh. Dia pikir kayak, "Oh, kalau jurus paja gue." Eh, keluarga model ancak anyuik se lai gitu. Lu tahu kalau gua ngecet? Nampak, nampak, nampak. Itu awak bana tu, kawan-kawan. Kau yo makak saya tadi barampek lah. Baburu bacakak, bacakak lah, golok lagi mah. Lah, cakak, cakak lah kalian lah, gitu. Lah, foto ndak lah, je. Foto! Kato liak gampo, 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 gampo. Harusnya Tugu Gampo tu jadi tampek awak berduka. Mulai paham kan? Ado kayak gampo dah. Tsunami mode dah. Jadi, Darin nak kato Darin tu. Caliak aia lu dah.